Sì. Luogo di peso. Digli che se vuole dopo può venire a cambiarsi da noi.